أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هداه إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita masih dalam bab pembahasan tentang minasyirki lubsul halqati wal khayti wa nahwihima. Yakni kita kemarin membahas bab itu belum selesai, yakni bab tentang memakai benda yang melingkar, baik benda tersebut terbuat dari benang atau terbuat dari logam, dari kuningan dan segala macam dan yang sejenisnya, atau benda-benda berjahit seperti halnya rajah dan yang sebagainya, dengan tujuan apa? Dengan tujuan lirafil balai, yakni mengangkat bala, mengangkat musibah yang sudah terjadi, au dafihi utawa menolak bala ben gak kena musibah. Jadi ndelek jimat, nggawa jimat ben gak kena musibah, ambek nggo jimat ben kanggo nambani musibah sing wis terjadi, misalnya sakit. Sebagaimana kemarin diterangkan bahwa sahabat Nabi SAW menemukan seseorang laki-laki yang memakai gelang dari benang. Dari benang, jadi benang. Jadi riwayat kemarin bahwa ada seorang laki-laki, yakni sahabat Nabi, yakni Hudzaifah. Beliau ini menemukan seorang laki-laki memakai gelang dari benang dengan tujuan apa? Untuk menghilangkan penyakit panas. Makanya kemarin yang pertemuan terakhir kemarin kita singgung tentang memakai gelang benang untuk menghilangkan penyakit panas. Itu persis seperti di tempat kita, yakni terutama di Jawa, yakni memakai benang kanggo ning Jawa biasanya sing dikei gelang benang bocah cilik kanggo penyakit panas. Persis. Jadi hal-hal yang seperti ini sebenarnya sudah dikatakan syirik oleh para sahabat Nabi, dan itu pesan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi bukan kita secara pribadi yang mengatakan hal itu kesyirikan, tapi itu ada hadisnya dan yang mengatakan sahabat Nabi. Bahkan sahabat Nabi untuk mengatakan benang dibuat untuk menyembuhkan penyakit panas itu dikatakan syirik, itu bahkan beliau sahabat Nabi ini berdalil dengan dalil syirik akbar, padahal itu syirik asghar. Jadi memakai jimat itu nanti bisa syirik asghar, bisa syirik akbar, bisa hanya sekedar haram, nggak sampai kesyirikan. Jadi ada rinciannya. Ketika seseorang itu memakai jimat dengan keyakinan jimat tersebut mampu mendatangkan kekuatan dengan sendirinya, maka dia terjatuh ke dalam syirik akbar. Dan ini mungkin terjadi bagi orang-orang awam yang sholat saja tidak, mendekat Allah saja tidak, dia pasti mempunyai keyakinan yang penuh terhadap gelang tersebut. Dia tidak yakin kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak pernah berdoa kepada Allah, tapi dia senengannya nganggo gelang jimat. Itu bisa jadi mereka ini masuk kategori syirik akbar nanti. Karena apa? Karena dia lebih percaya kepada jimat daripada Allah Subhanahu wa taala. Gak gelem sholat wae gak gelem. Lah orang-orang yang seperti ini mungkin mereka inilah yang nanti itu ada keyakinan di dalam hati
Ya, yang pasti ada keyakinan di dalam hati bahwa jimat tersebut mempunyai kekuatan tersendiri dengan sendirinya. Bisa berpengaruh untuk penyakitnya dengan sendirinya. Itu masuk kategori syirik akbar. Namun ketika dia memakai gelang tadi hanya berkeyakinan perantara saja, iki sebab aku sembuh ini yang menyembuhkan Allah Subhanahu wa taala, tapi dengan sebab benang ini, maka dia masuk kategori syirik asghar karena itu bukan sebab yang diperintahkan syariat dan bukan sebab yang bisa diteliti secara ilmiah. Jadi itu secara syariat tertolak sehingga dia masuk kategori syirik asghar. Namun yang ketiga apa? Sekedar haram. Yakni apa, orang yang memakai gelang tapi dia tidak bertujuan untuk menyembuhkan, dia tidak menganggap itu ada kekuatan, tapi dia hanya sekedar gaya-gayanan, tujuannya apa, ben koyo wong kondang misalnya kan ngono. Jadi dia enggak ngate gede ben koyo dukun misalnya kan ngono. Gawe gede-gede terus gawe kalung-kalungan raja ben koyo pendekar sing jawara sing kira-kira duwe ilmu kebal-kebal dan lain sebagainya. Tujuannya hanya untuk itu. Itu masuk kategori mantasyabba biqaumin fahuwa minhum. Dia masuk kategori berdosa, enggak sampai kepada kesyirikan. Jadi rinciannya beda-beda. Jadi ojo gaya-gayaan mulane sampean yang misale macake koyo preman otomatis secara dohir secara syariat dihitung koyo preman. Mulane mantasyabba biqaumin fahuwa, padahal sampean enggak preman kan ngoten nggih. Jadi enggak masuk kategori preman, sampean mengasline enggak preman, cuma bergaya kayak preman tetap dinilai preman. Maka apa mantasyabba biqaumin fahuwa minhum. Tapi sampean hakikate gak preman. Tapi nek sampean ngono terus-menerus bisa menjadi nanti misalnya terus-menerus pakai akik dan pakai sing gaya-gayanan niku bisa jadi nanti iku mendorong hati cenderung kepada itu dan akhirnya sampai syirik asghar dan akhirnya bisa jadi sampai syirik akbar karena hati itu nanti akan terpengaruh dengan penampilan. Mulai ketika kita penampilan ulama, penampilannya nyontoh Kanjeng Nabi, kita akan terpengaruh. Pasti akan terpengaruh kan ngono. Ya penampilan juga penting. Jadi nyontoh-nyontohnya juga penting. Jadi hati-hati aja nyontoh ben gaya koyo dukun padahal gak dukun. Ya jadi dia juga gak sampai kategori syirik akbar tapi ya memang berdosa ngoten nggih. Jadi iku yang kemarin nih. Nah sing saiki rame-ramene apa? Pawang hujan. Nggih. Pawang hujan niku apa? Engko tak terangno insyaallah lah. Jadi pawang hujan itu sendiri sebenarnya sama saja sebagaimana pawang ular nggih dan lain sebagainya nggih. Masalah pawang nggih. Jadi pawang hujan, pawang ular dan lain sebagainya segala macam sing wis diarani pawang iku kaya-kaya iku asline sebenarnya kalau dia dimasukkan kategori ilmu perdukunan dan ilmu sihir itu masuk kategori dia spesialis. Yakni kaya dokter misalnya ana dokter umum terus ana dokter spesialis. Ya spesialis paru, spesialis mata, dia spesialis hujan, spesialis ular dan lain sebagainya. Nah, itu spesialis saja sebenarnya. Jadi kula pernah nate niku ngertos pawang ular. Kula gadah kanca niku santri, gumun roh pawang ular. Pawang ular iku dongane kanggo wong kecokot ula iku mandi. Sampai terkenal, dia sampai nggawe mahar. Mahar yang pertama hanya njuk mahar ayam, Mbak. Suwe-suwe njaluk wedhus, Mbak. Suwe-suwe njaluk sapi, Pak. Jadi wong sing dicokot ula, dicecep getehe njaluk sapi den. Sampai sugih wonge, Pak. Pangular iku. Heeh, saking saktine nggih. Nah, iku wonten critane nggih. Kula critakne nggih. Ben kok iki ana hubungane nanti tok pawang hujan dan lain sebagainya hubungane. Jadi ketika dene wis terkenal akhirnya dene iku njaluk sapi, Pak. Ana wong sugih pas apa iku ning gone kakus iku dicokot ula. Dicokot ula pas perek ngono ane iku, Pak. Akhirnya dia kan modelnya dicecep. Dia akhirnya gelem nyecep kuwi ya dengan syarat apa? Apa iku mahare sapi. Terusan sing dijaluki dasare wong sugih, dia gawe perjanjian nek gak mari kita tuntut. Ternyata barengan ditambani gak mari, Pak. Biasanya mari terus, kali ini gak mari, mati sing ditambani. Akhirnya dia ini dituntut ya. Dituntut akhirnya bondone sing maune akeh sampai entek. Perkara dituntut iku ndekne. Nah, dia itu ternyata apa? Ternyata itu diselidiki kalau kanca kula. Kanca kula kan saking herane mengko saking mandine. Kula angger wong bar cokot kula dicecep, Pak. Dicecep dia gak keracunan, Pak. Tapi ternyata apa? Ternyata ketika bar nyecep iku mau dia harus makan ayam utuh. Siji. Iku dipangan harus habis. Nek iku habis dia gak keracunan. Nah, iku jalukane sapa iku? Nah, iki bar ngono wis diteliti ngono, ketika wis ngerti ngono ternyata terus diselidiki maneh, ditakoki kok iso hebat iku piye carane.
ternyata dia itu mempunyai ilmu, nggih. Ilmu amalan, sesuatu amalan, terus dia diperintahkan, nggih, diperintahkan untuk apa? Untuk ketika ada apa itu ular meninggal itu harus dirawat. Harus dirawat. Jadi dia jarak berapa ratus meter mencium ketika ada ular meninggal. Kan ngoten. Harus dirawat. Ngrawate apa ya? Ngrawate dirawat kaya dene menungso dikuburno, Pak. Dikuburno kaya ngrumat menungso dikuburno ya diulesi dikuburno apa dikubur sing rapi, didoakan. Iku syaratnya. Jadi dia anak amalan seperti itu. Padahal ular itu binatang yang disuruh dibunuh oleh Rasulullah SAW dan kebanyakan penjelmaan dari jin adalah ular. Sehingga sebenarnya dia itu menyembah jin. Sehingga dia ketika dicokot ya memang ditulungi jin. Seperti itu nggih. Jadi hakikatnya dia itu mandine memang ditulungi jin padahal orangnya juga enggak sholat. Jadi sesuatu yang terjadi, yang manjur dan terjadi nyata itu tidak menunjukkan bahwa itu benar. Nek yang nyata menunjukkan benar dajjal somben udan terang. Kan sing katut malah rata-rata wong pedesaan sing ngertine udan mbek terang, mergo butuh nandur dan lain sebagainya. Kongkon tukul iku dajjal ya mben. Lah saiki pawang hujan misalnya kongkon terang gak masalah, memang terang karo Allah dikei kelebihan seperti itu dalam rangka apa? Istidrat dan untuk menguji umat Islam yang lainnya apakah dia mau percaya dengan dukun atau tidak. Sebenarnya seperti itu. Ya bisa, memang bisa. Bisa bahkan di dalam apa itu ya, sepanjang yang saya baca dan saya dengar itu masalah hujan itu bahwa di mendung itu kan ada yang menggiring. Yakni digiring malaikat digiring malaikat dan diriwayatkan di situ malaikat ini membawa cambuk untuk menggiring itu dia membawa senjata berupa cambuk dan kula pribadi ketika kula belajar dunia kegaiban dulu itu memang orang-orang yang apa itu menambah hujan sebenarnya memang bukan menambah istilahnya, memindahkan mendung dan dia minta bantuan jin. Ngoten nggih. Jin itu jangankan memindahkan mendung, dia sampai ke langit nyuri pendengar langit bisa, Pak. Dan mereka ini dilempar bintang-bintang pelempar setan kan ngoten nggih. Jadi bisa, jangankan mendung itu yang masih dekat di atas bumi, ya, mereka jin itu bisa dan itu apa? Ini kita terangkan sesuai keyakinan kita karena kita bebas mengamalkan dan menerangkan, mendakwahkan keyakinan masing-masing kan ngoten Pak nggih. Mestine harusnya. Ya. Itu apa itu untuk keyakinan orang Jawa nggih, kejawen sing ngeleh mendung itu mereka memanggil ruh leluhur. Istilahnya ruh leluhur, yakni nenek moyangnya dekne. Secara Islam itu tidak bisa, ruh leluhur itu tidak bisa dipanggil-panggil. Ya, secara Islam karena sudah menghadap Allah di alam barzah. Kan tetap menurut Islam itu salah gitu. Menurut Islam itu salah. Mereka memanggil namanya ruh leluhur. Nek wong Hindu atau wong Buddha ning pura iku memanggil jenenge dewa-dewa. Kan mereka menamakan seperti itu. Tapi orang Islam itu menamakan jin jenis setan kan ngoten. Karena apa? Kenapa dikatakan jin jenis setan? Karena dia melawan malaikat nanti nih, melawan malaikat. Jadi ketika manusia melawan kebenaran maka dia itu setan. Nggih. Setan ini jenis nggih. Setan ini hanya apa itu sifat, setan itu sifat nggih. Jadi setan itu sifat melawan kebenaran itu dikatakan setan. Jadi ketika manusia melawan kebenaran dikatakan setan nggih. Ketika jin melawan kebenaran juga dikatakan setan. Tapi nek jin juga melawan kebenaran bukan setan, Pak. Jadi jin-jin yang diundang, yang dikatakan dia roh leluhur itu sebenarnya jin. Bisa jadi jin korin, bisa jadi memang jin umum nih. Jin korin ini jin yang menyertai nenek moyang dulu. Nih, tapi bukan nenek moyang ini, Bu. Nih, jadi artinya secara Jawa bahkan wong Jawa itu nganggo lombok dan lain sebagainya ono bawang brambang apa dienggo ngundang, terus ono dupa iku dienggo ngundang nenek moyang dienggo minta bantuan untuk memindahkan mendung, nggih, memindahkan mendung. Dan mereka yang ahli pawang ngerti juga teko-teko makhluk itu teko dan dia melihat. Mulane dia yakin banget. Mulane gelem dia dadi pawang. Yakin aku iso ngendhekno ngono. Mergo dia roh sosok-sosok iki datang ngoten, datang. Terusan apa iku? Terusan nek cara Hindu ning ngarane iku sing teko iku nek ngarane apa? Dewa. Ngoten lho. Dewa sing nek ngarane dewa. Jadi mereka mengatakan dewa, tapi menurut keyakinan umat Islam, menurut keyakinan kita nggih, bahkan itu adalah jin ya. Jin ketika dia melawan syariat maka dia termasuk setan. Berarti mereka sebenarnya mengundang setan untuk membantu
mengalihkan mendung. Lah ketika itu mereka dihajar oleh malaikat, mulane tidak semua hujan itu pasti ada gluduk, Pak. Dan tidak semua hujan pasti ada kilat, tidak. Ada kilat dan ada ono petir itu karena ada setan yang menghalangi sebenarnya seperti itu, dan itu utusan para dukun, ngoten lho, Pak. Ngoten. Jadi seperti itu, prosesnya itu seperti itu. Ketika kula baca banyak dan banyak sekali persimpangan di situ. Termasuk nang nggone tafsir Jalalain itu dijelasno setane memang setane apa iku malaikatnya bawa pecut ya, kayak pecut nih. Lah pecut itu berbentuk seperti apa iku? Seperti apa ku ekor sapi. Cara Jawane ana upat-upate Pak ning jaman nggih tau angon ngerti kan ana upat-upate iki. Dan upat-upate ketika di sebelahno kan mengeluarkan cahaya nggih. Percikan cahaya terus jeder, tapi nek menurut ilmu IPA itu mendung itu membawa apa itu positif dan negatif itu loh. Ya itu seperti itu. Beda nggih. Tapi ketika itu kenapa kilat itu datang dulu sebelum suara gluduk? Kenapa? Karena kecepatan cahaya sampai kecepatan suara itu jauh berbeda. Kecepatan cahaya apa itu 300 juta per detik nggih. Jadi 300 juta kilometer per detik. Tapi nih kecepatan suara hanya sekitar 300 meter per detik nih, mboten 300 kilometer per detik nih, mboten itu sama. Jadi kilat datang dulu, baru kemudian lagi gluduk. Kayak itu secara ilmiah seperti itu, secara logikanya seperti itu. Jadi seandainya ada pawang hujan, memang benar. Kalau memang dia benar meneh pakai sajen-sajen nih, meneh pakai sajen itu memang benar dia itu mengutus saudara-saudaranya dia nih. Kulo ngantek ningali pawang hujan sendiri bilang aku itu diberi kekuasaan untuk memindahkan ya, karena aku punya teman-teman di sana kan ngono, teman-temannya iki mau memindahkan, tapi kenapa kalau Allah kok dibiarkan dipindahkan? Karena itulah istidrat. Sebenarnya meskipun ada malaikat, Allah memang menghendaki sesuai keinginannya dukun, tapi Allah murka kan. Jadi Allah menghendaki tapi Allah murka kepada dukun tersebut. Jadi Allah menghendaki tapi Allah murka. Tapi nek sesuatu kebaikan niku Allah menghendaki tapi Allah ridho, bedanya hanya seperti itu. Nek doa beda Pak, doa. Nek doa sampean misalnya sak hebat-hebate wong doane sing biasa terkabul, gak wani Pak pokon dadi pawang hujan. Mengko gak ada keyakinan 100% iso ngelehno hujan, tapi nek dukun itu dia yakin bener. Bahkan keyakinannya bisa sampai 100% mereka karena roh sosok-sosok sing budal mendur kan ngoten. Mulane sampai seperti itu nggih. Jadi apa nek wong sing doane manjur sekalipun tidak mau, karena apa? Karena doa itu terkabul tidak harus sesuai permintaan dari para wali, gak bisa Pak. Misalnya ndonga ya Allah hari ini kula enten acara ampun jenengan turunake hujan, tapi itu kan terserah Allah nanti apakah benar-benar ditahan hujan itu dipindah oleh Allah atau tetap dikasih hujan, dan pahala doanya dikasih besok di akhirat. Masalah kan ngono nek wong ndonga. Jadi nek wong donga iku bisa diwujudkan sesuai permintaan, bisa nanti dihandle karo Allah, diberikan besok di akhirat pahalane, bisa jadi dia dihilangkan dari mara bahaya. Ada 3 kemungkinan terkabulkannya doa, meskipun doa pasti terkabul. Jadi gak mungkin terkabulnya pasti seperti yang diminta. Mulane gak ono ceritane wali dadi pawang hujan, gak ono ceritane. Bahkan sing dadi pawang hujan biasanya wonge malah gak salat biasane lho nggih. Kula mboten ngarani sedaya. Mergo sing duwe ilmu ngono iku kejawen pun biasanya orangnya juga salat kan. Nanti itulah yang dikatakan apa itu sebenarnya itu penyimpangan menurut pandangan orang Islam. Penyimpangan Pak niku. Nggih. Ya, terus di samping itu coba kan termasuk sing terjadi ning kan ada gluduk juga kan di situ, Pak. Nah, itu karena memang coro secara logikanya setelah dibaca dari berbagai macam versi, termasuk kalau maca tafsir Ibnu Katsir, kalau maca tafsir Jalalain, terus kalau maca hadis-hadis yang mengenai tentang malaikat yang menggiring mendung itu, setelah disimpulkan itu memang terjadi perkelahian antara malaikat dan jin kan, seperti yang diutus oleh dukun, dan mereka itu gak main-main Pak permintaannya kepada yang mengutus nantinya. Paling tidak dia mengeluarkan dia dari Islam, dia mau jin mengtaruhannya nyawa, jin bisa mati Pak, bisa mati, termasuk kena pelempar bintang itu bisa mati. Jadi yang jelas kita jangan tertipu tentang mandine atau terkabulkannya suatu doa dari siapapun dia, karena
apabila dia itu orang yang tidak diridhoi Allah, Allah mengabulkannya itu dalam rangka istidraj dan menguji kaum muslimin yang lain kan ngoten nggih. Istidraj itu dilulu karo Allah Subhanahu wa taala ben tetep ngono wae, ben tetep semangat terus rumangsa bener terus ngoten nggih. Terus sekarang fihi masail nggih, pun fihi masail. Mpun nomor 3. Oh, mpun nggih. Asal itu nggih sampun, dereng. Asal itu tekan nomor 3 annahu sak temene syirik. Sak temene syirik iku lam yu'dzar. Ora den paringi udzur apa syirik bil jahalati kelawan kebodohan. Nah, iki menjadi wong bodoh kok gak dikek udzur kan ngono nggih. Misale wong takoki bodoh kok gak dikek udzur. Oh, tunggu dulu. Kena apa? Kesyirikan itu dikasih udzur karena ketika orang masuk Islam, ketika orang bersyahadat, ketika dia bertauhid dia harus tahu tentang syirik sebelum dia mengetahui tentang sholat, zakat, puasa dan haji. Loh, ngono. Mulane kenapa dia nggak tahu tentang kesyirikan? Karena dia tidak mau belajar. Padahal kewajiban pertama adalah belajar tauhid dan tentu lawan dari tauhid adalah kesyirikan. Mulane ketika orang masuk Islam pertama kali itu harus diajarkan tauhid dan syirik. Sehingga kesyirikan ini nanti seterusnya setelah dia sholat ternyata masih melakukan kesyirikan maka tidak ada udzur baginya. Mulane dia harus belajar nih. Mulane Rasulullah sendiri yang diajarkan itu selama 13 tahun lebih itu tauhid dan syirik. Mulane iku penting. Mulane engko setelah itu dipelajari dia wis menginjak setelah bersyahadat terus menginjak salat, dia harus tahu tentang kesyirikan. Kok gak roh berarti salah dhewe gak gelem belajar nggih. Gak gelem ngrungokno, dikandani malah ngiyel iku gak syirik kok gak nyembah dekne, gak nyembah dhek ora ngerti. Wong dekne iku apa iku gak ngerti tentang apa makna arti dari ibadah masalah kan termasuk berharap juga ibadah padahal dia berharap ning nggone jimate iku mau kan ngono berharap penuh dekne budal ning pengadilan yakin nek menang perkara nggawa akeh misale kan ngono dan dia berharap kepada akeh kan nah padahal berharap nggih rojak berharap nggih itu adalah termasuk bentuk dari ibadah kan ngoten nggih kok ngasih gak ngerti nek berharap iku ibadah kan ngono kan. Nah, salah dhewe gak belajar dulu. Ya alhamdulillah kita ngerti sebelum kita meninggal. Alhamdulillah banget loh. Ya, kita ngerti sebelum kita meninggal. Seandainya kita gak ngerti bisa jadi kita masih dalam jatuh kepada kesyirik asghar. Kebanyakan orang itu jatuh yang syirik asghar ya kebanyakan ya. Untuk syirik akbar kita sulit untuk memvonis ya, karena butuh ditanya juga orangnya ya. Karena syirik akbar itu berkenaan dengan hati nantinya. Tapi nek syirik asghar, asal wis ketok nggo jimat terus dhek ngiyakini meskipun perantara dianggap perantara meskipun dhek yakin bi Allah meskipun dhek salat masuk syirik asghar. Ar-rabi'atu ta kana papat annaha sak temene apa iku sak temene gelang nggih, gelang jimat utawa gelang gelang sing kanggone bolah, yakni intine jimat. Iku la tanfa ora manfaati apa jimat mau fil ajilati ing dalem donya. Ning donya wae gak manfaati sebenarnya bahkan tadurru nggih. Madharati apa jimat mau liqaulihi krana dawuhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la taziduka illa wahnan nggih. La tajidu ora nambahi apa jimat mau ka ing sira illa wahnan kejaba apa kelemahan. Dia malah lemah. Karena apa? Karena dia nanti ditinggalkan Allah dipasrahno ning gone jimat tersebut nggih. Sehingga lemah nggih. Dan lemahnya lagi dia nanti harus mengikuti sesuai karepe jimat tersebut nih. Mesti ono embel-embel kok nguri-nguri niku. Dia diancam dengan jimatnya, misalnya jimatnya keris, ngono gak bodusi kerise ngamuk. Yakni apa kodame ngamuk. Iki nek gak bodusi ngamuk, dia kan lemah malian. Wong keris apa yang melindungi dia kok malah ngamuk ning ngene dekne kan keliru. Nah, ketika Allah yang melindungi kan beda. Keris iku nek keris sing kanggo perlindungan lho nggih, keris kanggo perlindungan, keris kanggo jaga omah, keris kanggo apa kae, Pak? Omah ben gak kobong kene ngono kae nggih. Tolak kebakaran dan lain sebagainya iku nek kira-kira gak dirumat, gak didusi, gak dikei minyak, gak dikei kembang, iku kok jeneng ngamuk. Bahkan ngamuk iku kena wonge dhewe, kena anak-anake kadang ngoten. Mulane nek ketika ternyata di antara kita ana wong tuwa-tuwane sing biyen duwe keyakinan ngono iku ya anake kudu bertauhid tenanan sehingga nek wong bertauhid itu gak
gak iso ditembus karo setan-setan niku wau nggih. Nah nek sampean gak bertauhid iso tembus nggih. Al-khamisatu takana 5 al-inkaru nggih, pengingkaran nggih. Bil taulidi kelawan sifat keras alaman yang atas wong fa'ala kang age soman mitla dalika ing dalem ngumpamane mengkono-mengkono jimat ya. Ini pengingkaran keras terhadap orang yang memakai seperti jimat berupa gelang dan lain sebagainya tadi nggih. Jadi pada zaman sahabat itu ya gelange ya sangka bolas ya sangka genane kuningan nggih. Asadi satu tekan nomor 6 atas rihu penjelasan bi anna man ta'allaqa syai'an wukila ilaihi. Bi anna man kelawan satune wong ta'allaqa kang gantungna sapa man sayan ing suwiji-wiji yakni dia bergantung kepada sesuatu wukila mongko den wakilno nggih. Sapa man ilaihi maring syai' mau dia diwakilkan terhadap syai' tadi yakni dilepaskan dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala urusane ambek sesuatu tadi nggih. Mulane dhek anggere isih berhubungan niku mau njuk perlindungan Allah ya gak dilindungi. Karena dia ben dilindungi badannya dibeno karo Allah Subhanahu wa taala. Meskipun nanti hakikat ternyata badannya yang melindungi kok kasil terlindungi, hakikatnya sing nglindungi Allah Subhanahu wa taala, tapi Allah gak ridho. Orang badannya yang murni sing nglindungi mboten, hakikatnya Allah Subhanahu wa taala. As-sabiatu ta nomor 7 at-tasrihu bi anna man ta'allaqa tamimatan faqad asyrak nih. Penjelasan bi anna man ta'allaqa kelan sak temene wong nggih, ta'allaqa kang menggantungkan sapa man tamimatan ing jimat, wong sing menggantungkan jimat, bergantung kepada jimat, memakai jimat, gak harus digantungno nggih, memakai mbuh digembol, nek wong Jawa ngarani gembolan. Faqad asyrak mau teman-teman syirik sapa man nggih. Iku syirik. Antarane nanti syirik asghar, syirik akbar iku urusan belakang, tapi mayoritas syirik asghar nggih. Jadi tidak sampai keluar dari Islam. Mulane aja darani nyirik-nyirikno wong, garane wong metu ka Islam sing garane sapa. Iki hanya kaidah saja mboten ngarani. Nek ngarani lha opo? Kadang-kadang aku ning nggone jamaah ning nggone masjid ngono, kadang isih salat ning gurine wong-wong sing ngono kok. Kan gak ngarani. Masjid-masjid umum kita tetap masih sholat kepada mereka karena kita tidak boleh mentakyin bahwa orang itu keluar dari Islam, nggak boleh, nggak bisa. Mulane kita itu tetap salat di belakang siapapun asal masih kelihatan Islam kan. Jadi sebenarnya kita itu toleransi banget loh sebenarnya. Toleransi banget loh. Nek didalani radikal itu aneh banget. Malah radikal kondi kita menerangkan sesuai keyakinan masing-masing. Sing diarani radikal itu kan kudune apa gampangane berbuat kekerasan, kita tidak. Wong kita damai terhadap semua agama, bahkan 5 agama yang ada di Indonesia di bawah perjanjian kesatuan negara Republik Indonesia kok. Untuk masalah dakwah yo harus saling bertentangan, yo harus masalah keyakinan, nggak mungkin tidak bisa kongkon sama piye carane. Kan gak iso. Wong Islam ngarani wong Kristen musyrik. Musyrik nggih, nyembah kafir, nyembah Isa. Apa kleru wong Islam ngarani ngono? Terus dituntut karo wong Kristen iki elek-elek agamaku. Yo ndak seperti itu masalah keyakinan masing-masing. Sing penting kita tidak berbuat kekerasan terhadap orang Nasrani misalnya kan ngono. Dengan golongan yang lain juga seperti itu, dengan keyakinan kejawen juga seperti itu. Kita menerangkan menurut Islam itu salah, tapi nek dia ngarani iki gak salah urusannya dia kan ngoten nih. Harusnya itulah yang jenenge toleransi karena kita itu ada akad damai meskipun menurut kita itu kafir, kita nggak boleh menyakiti. Karena apa? Karena kita itu termasuk tetangga-tetangga kita di dalam perjanjian perdamaian di bawah negara Kesatuan Republik Indonesia ngono. Ojo terus kon padha kabeh piye carane. Engko agamane dadi siji. Nek kon padha. Gak iso to yo. Agamane dadi siji, agamane apa Mas? Kan Kesatuan Negara Republik Indonesia itu hanya sebagai pemersatu saja, bukan keyakinan ngono lho. Secara keyakinan itu tidak kan ngono. Tapi secara persatuan kita memang harus bersatu yakni karena ada akad perjanjian damai. Jadi dengan Hindu kita juga damai, dengan Nasrani kita juga damai, dengan kejawen pun sebenarnya kita damai. Kan ngono. Tapi nek masalah menerangkan keyakinan ya harus. Iku cara Islam sirik, ya sirik harus kan ngono kudune. Nek menerangkan ini sirik enggak boleh terus piye carane kan ngono. Wong dekne ya ngarani kita sesat. Sama saja kan sebenarnya. Nggih to. Nggih to. Wong Kristen misalnya ngarani wong Islam itu domba-domba yang tersesat kan sama saja sebenarnya. Sing penting gak jutus-jutusan lah ngoten le. Isih bersatu damai sama-sama dia berdakwah ya silahkan berdakwah untuk agamanya, kita berdakwah untuk agama kita. Kita berdakwah sesuai keyakinan kita. Orang yang misalnya berkeyakinan
bid'ah berkeyakinan syirik itu berdakwah sesuai keyakinan mereka kan terserah, dan itu semuanya dilindungi oleh negara ngono lho maksudnya, dilindungi oleh negara, gak oleh saling membubarkan, gak oleh saling melakukan kekerasan antar sesama warga negara Indonesia meskipun berbeda keyakinan. Nak ngono sebenarnya ya boleh, semuanya boleh sebenarnya. Dia ngarani kita iki sesat, kita kafir ya boleh kan, ngoten. Boleh, dan kita nggak ada masalah kan ngono, karena dia juga warga Indonesia kan ngono harusnya. Dan kita mengatakan mereka kafir, mereka harusnya juga nggak masalah. Kita mengatakan mereka bid'ah misalnya, mereka harusnya juga nggak masalah. Kita dikatakan sesat juga sebenarnya nggak masalah. Semua dakwah sesuai keyakinan dan kepercayaan masing-masing kan ngono damai sebenarnya. Indonesia iki asline ono pihak-pihak sing provokator asline ngono lho, ben saling bermusuhan, saking bencine terhadap suatu dakwah tertentu, dia memanfaatkan kelompok terbesar diudek-udek ngono tok asline. Sebenarnya enggak ada masalah kan. Nek kula mboten ana masalah kula. Nggih Pak nggih. Lah ngoten lho asline. Nggih adune kan ngono. Ngono. Wis kacau kan, nek gak ngono ya kacau dadine. Engko ben akhirnya saling bermusuhan. Tok pira Mang? Saat ini 7. Oh nggih. Atas riyahu bi anna man talaqa syai'an wukila ilaihi pun nggih Bang nggih. Nggih. Lah ya tok 7 saat niki saat niki ke-7 nggih, saat niki mang ke-6 nggih. Saiki 7 nggih. Enggak, saiki ke-8 nggih. Faqat asyraq nggih. Jadi orang yang menggantungkan sesuatu jimat, menggantungkan jimat, yakni dia bergantung kepada jimat, maka dia telah musyrik. Seharusnya dia bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala kan ngoten. Ikulah tauhid yang murni, kita benar-benar bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Pengen dagangan melaris ya ndonga nang Allah Subhanahu wa taala, terus berusaha secara dohir, secara nampak nyata, yakni sampean baris mbek wong, sumeh melayaninya dengan baik, tempatnya digawe bersih, itulah secara dohir ngoten nggih. Aja nggawe keris, apa hubungane keris mbek laris kan ngoten. Engko dadi masuk ning bonggo perantara dadi syirik asghar. Asaminatu ta nomor 8 anna taliqal khaiti. Sak temene apa iku mengikatkan benang. Utawa mengalungkan benang atau menghilangkan benang. Minal humma saking penyakit panas. Yakni tujuannya ngilangno penyakit panas iku min dzalika termasuk mengkono-mengkono kesyirikan. Iki rungono iki wong dusun-dusun iku akeh sing ngene iki sian. Ya tapi ora apa-apa, aku memang harus muni ngono kan ngono. Memang harus ngono. Dhek ngarani iki gak syirik ya urusane sampean kan ngono. Aku kan ngendari sing percaya, ya terutama sing kanca-kancaku kula kan ngoten nggih. Nggih. Oh iki nyirik-nyirik nang kejawen kok nang ngono. Terus dituntut. Wah, ya repot neh akhirnya gak toleransi, gak negara kesatuan Republik Indonesia kok. Nah, pihak-pihak yang berwenang harus melindungi semua keyakinan yang ada kan. Asal gak jutus-jutusannya sampean jutus-jutusan lagi ditindak nggih, lagi dihukum kan ngoten nggih. Tapi nek argumen secara ilmiah, secara ilmu keyakinan masing-masing tidak ada masalah nggih. Memang sejak zaman dahulu sebenarnya seperti itu nggih. Jadi apa itu mengikatkan atau menggelangkan ataupun mengalungkan nggih benang dalam rangka menghilangkan penyakit panas dan yang semisalnya sebenarnya enggak harus penyakit panas tok iku min dzalika termasuk nggih setengah saking kesyirikan. Atasiatu utawi kang nomor 9 tilawatu Hudzaifah nggih, yakni apa iku bacaane Hudzaifah yakni dengan menerangkan ayat ya, al ayat yang ayat iku dalil ala anna sahabata sak temene sahabat nggih. Iku yastadiluna berdalil sapa sahabat bil ayati kelawan ayat-ayat allati kang fi syirkil akbari kang tetep ing dalem nggih syirik akbar ala asghari ing ngatasé syirik asghar. Dadi apa iku Hudzaifah berdalil dengan dalil syirik akbar untuk mendalili orang yang berbuat syirik asghar. Kama dzakara kaya dene keterangan dalil kang wis nutur sapa Ibnu Abbas fi ayatil Baqarah, kaya Ibnu Abbas ning gone surat Al-Baqarah. Ibnu Abbas pernah menerangkan hal yang sama seperti itu nggih. Al-asyiratu tekan nomor 10 anna ta'liqul wada'i. Anna ta'liqul wada'i sak temene nggih menggantungkan penolak sial. Wada'i penolak sial nggih. Anil aini saking penyakit ain iku mindalika termasuk setengah saking mengkon-mengkon kesyirikan. Yakni penyakit ain nek cara cah cilik arane apa nek kene penyakit apa?
Penyakit ain niku sawanen. Insyaallah masuk kategori sawanen insyaallah ya. Insyaallah nek ngarani sawanen penyakit mata iku insyaallah. Jadi penyakit mata yakni apa iku mata iku nek mata yang hasad itu bisa menimbulkan penyakit ya. Jadi penyakit ain itu sulit untuk diterangkan, bahkan termasuk Ustaz Zainal Abidin menerangkan bahkan mobil yang bagus itu bisa jadi rusak karena ain, bisa jadi rusak. Mulane untuk melindungi itu kita harus berdoa, di dalam membeli kita sudah berdoa terus kita doakan dengan ayat-ayat Al-Qur'an seperti itu. Kula ge biyen niku solder ya. Kula kan nyervis ya. Solder iku saulan tuku mbok ping pira ngantek-ngantekno dhuwit tuku isine solder alate mesin iku. Kena apa iki? Tak wacana Al-Fatihah, Nas, Al-Falaq mbek nyolder tak wacana. Ngantek setahun kuat solder siji. Ono kasihati lho macam ngono. Sampean alat-alat berat misalnya di alat rusak, bacakan Al-Qur'an, bisa jadi itu pengaruh-pengaruh sihir atau pengaruh-pengaruh dukun atau pengaruh orang yang hasad. Bacakan saja, gak usah khawatir. Bisa itu. Nih, gue tak praktekno. Ngantek saiki gak piye-piye solder gak mati. Nggih, diruqyah nggih. Diruqyah. Diruqyah iku ada bisa jadi orang yang hasad. Kemudian dengan hasadnya tadi setan berjalan untuk mengganggu atau dia memang menyihir kan katanya. Jadi diruqyah bisa itu sepeda motor mogokan terus padahal pedal diganti untuk dilanyar bisa mogokan terus ruqyah saja. Mboten napa-napa. Nggih. Bisa itu. Ruqyah itu juga tolak bolak-balik termasuk apa itu termasuk ana keajaiban kula gadah kanca ana keajaiban niku sedekah tolak balik. Beliau itu ditabrak sepeda motor mobilnya, penyot. Mobilnya penyot. Sing nabrak bar kuwi dhekne terus aku hari ini harus sedekah, tolak bala. Sebelum pulang mengeluarkan uang nek gak salah sekitar 700.000 nek gak salah dienggo sedekah hari itu. Mobil bar ketabrak itu. Lho, dan ketabrak gak didadakno dinjarno wae wis, penyot dinjarno wae. Jarak kan ngaos kalih kula budal, jarak berapa bulan didohno aku, Pak dari itu mobilku gak piye-piye. Mobilnya gak piye, Pak? Mobilnya utuh biasa gak ditandakno. Proses jadine malah HP itu ya gak ngerti, dene gak ngerti. Merem mobilku gak apa-apa setelah beberapa bulan. Padahal mobil itu gak pernah ditandakno, maune tepos. Nah itu kan Allah sendiri yang terserah Allah kan tolak bala. Itu hanya sedekah. Dan waktu beli mobil itu ditawani asuransi. Asuransi bayar berapa juta kalau gak salah pada itu. Terusan mboten Bu, mboten kula arep asuransikno tak asuransikno nggone Allah langsung dene ngetokno dhuwit disedekahno jare asuransi kanggo mobil niku mau. Niku kanca kula praktek ngoten niku. Jadi jatah uang kanggo asuransi disedekahno. Tak asuransikno ning nggone Allah ngoten. Enten kula gadah kanca sing ngoten niku. Nggih, seperti itu. Jadi tatfaul bala sedekah tatfaul bala di samping doa sedekah ya tatfaul bala. Wonten kejadian ngoten niku. Kula didohno mobil niku mboten tepos Pak padahal bar ditabrak. Dene ini gak roh proses marine gak roh yo dikirane sak tepos dinjarno wae lah sing penting dhek selamat maksudnya ngono dhek sedekah ya njaluk selamat lah sak bareng ternyata sak mobil-mobile balik dhewe tepose hilang. Bisa ngoten niku iku nek cara kelas wali dianggap ae bisa jadi karomah kan ngoten. Al-hadiyatu asyrata utawi kang nomor 11. Doa, iku doa alaman ta'allaqa tamimatan nggih. Doa atas orang yang menggantungkan jimat, anallah satemene Allah iku la yutimmu nggih, ora apa nyempurnakno sapa Allah lahu maring man sing bergantung jimat nggih. Wa man ta'allaqa wadatan lan utahe sapane wong ta'allaqa kang gantung wadatan ing penolak sial nggih, fala wadaa mongko nggih, muga-muga ora apa iku memberi tenang sinten Allah lahu maring man dhek digawe nggawe penolak sial digawe Allah semoga dia tidak tenang terutama ketika dia itu apa iku penangkal siale kerio mah wis gegere ra kaprah dhek rawani sida lunga rawani sida sabuk sing ana rajae kerio mah rawani sida lunga bali mulai dhek bali mulai kasus ngoten niku kathah ya. La taroka tegese nggih apa iku la taroka tegese ora menghilangkan nggih sinten Allah lahu maring man yakni gak ngilangno siale mau bahkan dia nanti akan malah sial nggih.
Termasuk apa iku orang-orang sing tak maksud apa iku belajar iku mang belajar ilmu-ilmu gaib iku rata-rata mereka termasuk dukun-dukun niku ana syaraté, Pak. Kula wau nyetel video pengen ngerti keterangane dukun apa dukun pawang hujan mau ternyata dia itu ketika melakukan ritual pawange ape nolak hujan mang karo ilmune tidak boleh melakukan hubungan suami istri ngoten. Dan niku termasuk sesuai pengalaman kula riyen nggih, kula gadah guru ilmu kanuragan niku ketika pasien niku akeh, pasien penambani wong akeh iku dhek wiridan terus dan sampai berbulan-bulan tidak berhubungan suami istri. Memang seperti itu. Nek wis tidak berhubungan dengan suami istri iku dia manjur nggih. Yakni bener-bener dibantu karo jine mangko dame mau. Sampai seperti itu, Pak. Jadi, kok cocok. Berarti ilmu kanuragan dimanapun itu hampir sama, syarat-syaratnya itu hampir sama. Kula riyen gadah guru kula wis sewakti riyen niku nambani nggih manjur, nggih, dituthuk nggih mantuk-mantuk. Iku sampai berbulan-bulan tidak berhubungan suami istri karena apa? Karena ben doane mandi. Malah semakin manjur dia ketika melakukan proses untuk pengobatan. Ngoten niku. Ternyata memang aku pas nyetel aku pengen roh piye to prosesnya dia itu ternyata mengatakan seperti itu. Oh, berarti sama-sama ya ilmu-ilmu niku sama-sama, hampir sama nggih. Jadi persyaratan dari setan niku hampir sama. Nggih. Napa? Jangan pengen sakti itu jangan terus. Mana kata nih? Nggih, dadi wonten ngoten niku nggih. Jadi kanggo pas proses rituale niku mau, dia harus menjauhi istrinya ngoten. Nek wong lanang, nek wong wedok njauhi bojone sing lanang. Pas proses, tapi enggak harus selamanya pas proses. Pas proses saja. Pas proses selama tugasnya dia misalnya kongkon nambah udan selama 1 bulan itu dia tidak akan berhubungan suami istri. Ya, ada. Oga mau doa biasa iku nek jarene anak sing ngarane ustaz sing ngarane kan semuanya berdoa kepada Tuhan, terserah Tuhan mengabulkan dengan cara apapun terserah dia. Jadi sebab doa itu ada aturannya dari syariat. Ketika doanya melanggar syariat ya melanggar dan dia berdoa ternyata yang datang itu jin, yang datang itu setan. Kok ternyata kan berhasil, itu berarti kan dikehendaki Tuhan. Iya dikehendaki Tuhan tapi Tuhan murka karena tidak sesuai syariat ngono lho. Dan akeh to wong dukun-dukun sing dari kalangan orang yang beragama Islam pun itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah murka kan ngoten. Ya dosane tekone dukun apa? Lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman, tidak diterima dosanya salatnya selama 40 hari. Iku termasuk apa? Termasuk syirik asghar ketika dia masih meyakini Allah Subhanahu wa taala. Tekone dukun lah nggih. Asal sampean saya meyakini Allah Subhanahu wa taala menganggap itu perantara, itu sampean masuk kategori syirik asghar ngoten. Jadi nek apa kana lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman. Seandainya syirik akbar tidak diterima semua sholatnya. Bahkan sholat yang terdahulu hangus semua kan. Semua sholatnya hangus, semua ibadahnya hangus ketika syirik akbar. Tapi oleh Rasulullah lam tuqbal lahu sholatun arba'ina yauman, tidak diterima sholatnya selama 40 hari. Itu menunjukkan, para ulama beristimbat menunjukkan datang ke dukun itu hukumnya syirik asghar, gak sampai keluar dari Islam. Seandainya para pejabat ternyata ada yang ke dukun ya itulah masuk syirik asghar, gak sampai keluar dari Islam. Seandainya kan sampai seperti itu. Iku gak hal yang asing. Ning nggonku jagoan petinggi kabeh nggo dukun kok. Kan ngono. Nggih to? Biasa to. Urusan kekuasaan itu biasa. Mulai sejak zaman dahulu kala semuanya rata-rata seperti itu ngono lho. Dadi kok nganggo dukun bareng gumun ngono kok gumun. Kayak biyen wis ngono. Ning desaku iku wis ana sing tukang nyuwuk ngono nek ngarani kok. Nek sing tukang ngarani ben wong mripate kabur bareng pas nyoblos ngono bareng modele kan ngoten. Utawa nggawe pengaruh nggih wong ben seneng dekne nggawe pengaruh. Engko ana ning kene masalah nggawe pengaruh. Ya mempengaruhi ning bab berikute nggih.
Bapak ngeri pengaruh baik, kayak pengasihan dan lain sebagainya. Ono juga ada dibahas di dalam syariat. Kenapa mereka nggak tahu? Karena nggak belajar. Nek ana wong muni langsung didarani sesat, padahal dia yang sesat kan ngono. Iya, muni ngendari didarani sesat. Padahal ono kitabe, ono hadise dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabine dekne iku sapa nek dekne Islam kan ngono. Mung Rasulullah muni haram, muni syirik kok dekne jarene ora sing nggawa dalile nggawa hadis Rasulullah diarani sing sesat kan kualik-kualik to. Padahal dia ngaku Islam, KTP-ne yo Islam, yo gelem salat, yo ning masjid yo Jumatan niku bukan masalah kan ngono. Masalah iku nggih. Iki malam iki insyaallah terakhir nggih. Dadi kula bulan Ramadan libur nggih. Bulan Ramadan libur mungkin diumumno malih ketika setelah lebaran. Nah, setelah lebaran kalau semua urusan kula pun selesai insyaallah ngaos malih nggih. Mungkin diumumno teng grup lah insyaallah nggih. Untuk pertemuan setelah lebaran itu diumumno ning grup. Nek sing dereng masuk grup ya monggo nek pengen ndelek WA-ne paling Pak Suratman njaluk grup utawa takok Pak Suratman mawon nggih. Babu maja fir ruqa wat tamaim nggih. Utawa bab mertelake tentang ruqyah. Yakni cara Jawa suwuk wa tamaim mbek jimat-jimat. Jimat itu maceme akeh ora kok iku mang tok nggih. Maceme akeh. Tamaim. Fi sahih iku tetep ing dalam hadis sahih an Abi Bashir Al-Ansori nggih. Diriwayatake sang Abu Bashir Al-Ansori radhiyallahu anhu annahu sak temene Abu Bashir yukana ana sinten Abu Bashir ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam serta Rasulullah sallallahu fi ba'di asfari ing dalam sebagiane lungone nggih. Abu Bashir nggih. Farsala mongko ngutus sinten Rasulullah rasulan ing utusan. Diutus utus manan dikon apa Allah yabqayanna nggih ing yen to nggih. Allah yabqayanna fi raqabatin. Ing yen to ora ana nggih, temenan fi raqabatin ing dalem. Ora tetep temenan yakni ana nggih fi raqabatin ing dalem fi raqabati ba'irin ing dalem lehere unta. Apa kiladatun kalung min waratarin saking watar. Watar iku tali busur. Tali busur. Dadi untane wong biyen ben selamat dikalungi tali busur. Benang kuat itu tali busur, benang sing kuat nih. Au kiladatun nggih, tali panah lho sing dikenekno lho. Nah, iku kuat iku tali iku. Au kiladatun utawa apa iku utawa kalung utawa tali liyane tali busur, pokoknya tali apa wae kalung apa wae maksudnya nggih. Sik nganggo tali busur, sik tali tampar goni, sik apa terserah. Nggih sik tali bulah bol. Nggih cara kene nek biasane digliti-gliti nek dukun desa biasane sak nemoke. Bulah apa sak nemoke kadang-kadang. Ora nemok bulah bol, bulah cilik nggo dondom dirangkep-rangkep ngoten biasane. Kula tesih ngunangi nggih, dukun desa sing model gawe ngoten niku nggih. Cilikan kula tesih ngunangi kula. Nek saiki mbuh sik ana mbok ora menawa ya isih nggih. Illa qutiat kejaba den pedhot apa tali mau. Dadi dikongkon medhot. Nah nek ana unta-unta sing dikalungi karo Rasulullah dikongkon medhot. Dikongkon medhot karo Rasulullah SAW ning unta wae gak oleh. Ning unta wae gak oleh meneh ning gone anak cilik mbok kei. Ya malah ra oleh banget tuh. Rawahul Bukhari wa Muslim nggih. Jadi intinya apa wae sing dikalungno nggih gak harus tali busur iku contone zaman biyen niku ana ae tali busur sing dienggo nggih. Wa Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Innar ruqa nggih sak temene ruqyah suwuk wa tamaim lan tamimah jimat-jimat wa tiwalah lan pelet nggih. Iku syirkun syirik. Ilmu pelet, ilmu gendam iku syirik. Iku dienggo biasanya neng gendam itu kadang nganggu ayat Al-Quran wal yatalattof biasanya. Nabi Muhammad ra tau nganggu wal yatalattof dikon nganggu gendam kok. Ono neh nganggu surat Yusuf. Wah, qala Yusuf li abi abati ini ra'aitu kaukaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li jenenge ceweke mang sajidin ngono. Dadi ceweke kon sujud ning gone dekne ngono. Padahal sing sujud e li sajidin. Iya ta? Kula ngertos wong kula ge biyen ahline ilmu-ilmu ngono ge biyen. Artinya aku ngerti lah paham tentang ilmu-ilmu ngono termasuk ning gone santri-santri rata-rata duwe ngono. Rata-rata duwe tapi rata-rata sing duwe ilmu ngono iku, sing ngandalno ilmu ngono iku didalemi rata-rata judune malah jero-jero. Ngono malah.
Jadi mergo dhek gendam tujuane mengko nggo dolanan tok, nggo gaya-gayanan tok ngono lho. Jadi gak oleh. Meskipun tujuannya nggo tenanan ya gak oleh, iku termasuk syirik nggih. Jadi tiwalah iku syirik nggih. Jimat-jimat iku syirik, ruqyah sing ruqyah mengandung kesirikan juga syirik. Ya ruqyah mungkin enten ruqyah sing mboten mengandung kesirikan. Jadi biyen Rasulullah ketika menerangkan kepada sahabat itu sahabat dikongkon menghadapkan ruqyah gawere terus tidak mengapa ruqyah yang tidak mengandung kesyirikan. Yani doa-doa jawalah kejawenlah nek gak ono unsur kesyirikan sebenarnya gak apa-apa. Nah, sebenarnya gak apa-apa nggih. Nah, termasuk gendam kejawen ya ono gendam nggih. Gendam ilmu kejawen juga ada nggih. Jawa campur Arab biasanya. Nek kula riyen kenal iku ngaten, assalamualaikum salam bopo gaib. Anak bopo gaib iki. Ragaku ibu napel kulitku Kang Mas Murang Kencana sumurup gayaku dik tapele jabang bayi. Jenenge bocah disebut. Langsung kepencut ngoten. Lha ilmu-ilmu ngoten niku enten sebenarnya memang enten. Mulane dikatakan oleh Rasulullah syirik nggih, pelet jenenge pelet nggih. Pelet sik nggo apian sik ora iki sing penting tujuane apik jare. Tujuane apik nek sing dienggo ilmu syirik ya syirik, kok gak masalah tujuan. Nek tujuan apik memang wong atine lagi apik ngono ae, nek atine elek ya tujuane elek engko. Kan ngono. Nek sing nganggo wong elek mesti tujuane elek iku bukan masalah tujuan nek kuwi. Ya gak masalah tujuane ilmu syirik dienggo wis tetep syirik meskipun dienggo apik. Misale iku dienggo nulung wong tapi dhek carane nganggo ilmu syirik, tetep hukume syirik. Jadi pelet. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Wa Abu Dawud nggih, sahih hadis iki nggih. Jadi tiwalah iku syirik nggih. Nggih, ngoten samanten mawon karena semandung manjing isa nggih diteruske benjing mawon nggih. Ini tesih panjang nggih nanti masuk kategori jimat-jimat. Nanti ada perselisihan ulama tentang jimat yang dipakai murni dengan ayat Al-Qur'an ya. Murni dengan ayat Al-Qur'an. Yakni nganggo jimat murni dengan ayat, namun yang murni dengan ayat Al-Qur'an ini pun nek digawe jimat tetap oleh sahabat nggih, oleh sahabat Rasulullah SAW. Di sini siapa ya sahabatnya? Ibnu Mas'ud nggih. Nah, tak golekane ben gak keliru nggih. Saeling kula Ibnu Mas'ud nggih. Nggih, Ibnu Mas'ud nggih leres nggih. Jadi termasuk Ibnu Mas'ud tetap mengharamkan meskipun murni ayat Al-Qur'an nggih. Karena kebanyakan nggih iku khilaf ulama nggih masalah murni dengan ayat Al-Qur'an. Namun kebanyakan nggih yang ada itu tidak murni ayat Al-Qur'an nggih. Jimat-jimat raja-raja itu yang ada tidak murni ayat Al-Qur'an. Biasanya diembel-embeli nggih. Diembel-embeli lafat-lafat yang tidak dikenal biasanya enggak dipahami. Ya, nama-nama yang tidak kenal dan tidak dipahami biasanya seperti itu. Dan kemungkinan besar lafaz-lafaz yang tidak dipahami itu adalah lafaz-lafaz kesyirikan. Nama-nama yang tidak dipahami kemungkinan nama-nama setan. Jadi sehingga semuanya harus dihindari untuk masalah raja-raja tersebut nggih. Nah nek kula tesih nggih, tetap meskipun yang dipakai ayat Al-Qur'an murni kula nderek Ibnu Mas'ud, yakni tetap haram. Karena apa? Karena nanti nanti paling tidak itu nanti masuk kategori haram. Karena apa? Karena nanti itu pelecehan terhadap ayat Al-Qur'an. Misalnya ayat Al-Qur'an sampean tulis, sampean gendeli, terus mbok kalungno bocah atau mbok nggo kalungan dewi. Nah, itu nanti kan jatuh kepada pelecehan ayat Al-Qur'an ya. Mungkin nanti digoning WC, mungkin nanti digo adus dan lain sebagainya. Ya wallahu taala alam ya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.